Tērā tētahi whakataetae nakawhiti e kīia ana ko Kahumaiwhiti, e aro nui ana ki te oranga o te tangata mō ngā mahi kapa haka. Ko te whāinga matua he akiaki i ngā kaihaka kia whakangungu rātou mō Te Matatini ka tū ā tērā tau. I whakahaerehia he kaupapa kohi pūtea i ngā rā tata nei e te kapa haka o Kahungunu hei āwhina i a rātou ki te takahi i te ara ki Te Matatini, arā, ki te atamira haka mana nui o tēnei ao, kia tahuri ake tātou. He 90 ngā tira takirua nō ngā hau e whā i whai wāhi mai ki te tautoko i te kaupapa. Ā, ko tā mātou he whai huarahi e kohi moni ka tahi, ā, ka rua, ā, e whakapakari ai te kaihaka, ā, kia tū, ā, pakari ai ki te atamira. Nā reira, e rua, e rua. Āe, ko te painga i whakauru e rātou ngā kaihaka o te kapa ki tēnei whakataetae he wheako hou tēnei mā rātou. Ehara ko te whakapakari tinana noa iho te mea nui, arā ko te whāinga roa kia whakapakari ai te whare tapawhā. Tahi tīmata! Waihoki, hei whai rautaki mō mātou whānau, mātou hapū, iwi, motu, Ki te tutuki i tēnei ao o te hauora o te tinana, ā, waihoki te hakaoranga. He tirohanga ā tua atu i te 30 miniti i runga i te atamira. Mō tō mātou kapa o Kahungunu, ā, tēnei kaupapa kei te whakatinana i te hakaoranga o roto mai i te kapa. Ā, ko tētahi aronga nui ko te reo Māori e rere ana ki tēnei kaupapa. Ā, ko tā mātou he whakatenatena, he whakaaweawe i te hunga, i te hāpori, ā, e pai ai te rere o te reo Māori ki tēnei o ngā āhuatanga. E hāngai pū ana hoki ngā mahinga tinana ki ngā pūrākau o Ngāti Kahungunu. Aroha Treacher, Te Karere.